Wid tid i d-yettwalin TQ5, agraw n tektiwin ad d-uɣal alamma d tifranin i d-yeḍran di 27 unbir. Newwi-awen-d sin inebgawen i wakken ad nruḥ ad nselleḍ kra n yigemmaḍ i d-yeffɣen. Amezwaru deg-sen, twalam-t-id yakan, waki d Meḥfuḍ Mesɛudan, ma yenna azul fell-ak a Meḥfuḍ. Azul a Racid, azul a wid i ɣ-d-isellen. Wis sin, tuɣem tannumi yid-s, aselmaḍ n TQ5, Kamal Amari, azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul a wid i d-ittwalan. Ad bduɣ s unebgi, Meḥfuḍ. Meḥfuḍ, igemmaḍ imezwura, d acu d tamuɣli-inek? Bon, Rachid, pour les résultats, tura, on n'a pas les résultats officiels, mais on a quand même des fragments, certaines informations qui nous arrivent sur les réseaux sociaux et tout. Donc, chaque dini, donc, tura, la Kabylie, surtout, ma nehḍer ɣef tmurt taqbaylit, tella une abstention, l'opinion est divisée, d ayen yellan, yeɛni, d ayen, yeɛni, yettwalin akk medden, xaṭer avec la situation politique du moment, c'est une conséquence. Donc l'opinion, c'est qu'elle est divisée, kul yiwen, la wid iruḥen, wid yellan contre les élections et pour. Donc, acu ara k-d-iniɣ, pour les résultats tura, ad d-nini belli le pouvoir di tmurt n Leqbayel, et particulièrement, il est encore présent. Certaines communes ɣlint-d entre les coalitions du RND et du FLN, c'est dommage. Et voilà, tura, deg waya-agi, yella, ad d-iniɣ belli que, est-ce qu'il y a l'absence de débat pour en arriver là, parce que les résultats, quand même, tura, c'est le citoyen qui va le subir. Amek ara txedmeḍ? Ma yeṭṭef-itt la commune du RND neɣ du FLN ass-agi, ad k-yini yiwen, bon, d la faute-nwen, truḥem neɣ truḥem ara, wagi tura, le citoyen, ass-agi, ad k-d-iniɣ yeḥṣel, si je me mets à sa place, di tmurt Leqbayel neɣ di Meqleɛ, après, particulièrement anda i zedɣeɣ. Llan des gens ssawlen ar le boycott, mais c'est un boycott inactif. Ça veut dire ur d-nnin ara, ur d-fkin ara les raisons, à part les raisons, bien sûr, politiques qui existent sur les arrestations, les feux, les incendies, c'est vrai. Donc, tura, ad k-iniɣ belli que les résultats, ils sont concluants, non. Mazal amennuɣ, mazal ad yili, ad ikemmel, yeɛni, le débat, ad ikemmel aussi, ad tkemmel la polémique, ad ikemmel aussi, amek ad d-tiniḍ, comment je voulais dire, sur le plan, le terrain politique tura, ad yili, est-ce qu'il va être fertile akken ad ikemmel umennuɣ-agi, neɣ ad yili, neɣ on va l'abandonner tura? Wigi d-yessawlen le boycott, est-ce que ad sɛun, est-ce que ad kemmlen lxedma? Wigi diɣen i d-yessawlen ar les élections, est-ce que ad kemmlen diɣ lxedma deg wannar? Xaṭer tura, c'est le citoyen qui subit les conséquences d'une élection, admettons, admise pour le RND et le FLN. Mais taswiɛt qerriḥet. Voilà, acu bɣiɣ ad d-iniɣ. D'ailleurs, ketbeɣ-d waḥed 15 jours de ça dans le... Justement, Meḥfuḍ, tenniḍ-d, kra ad t-id-iniɣ, waki turiḍ-d umagrad s wazal-is deg uɣmis Le Matin d'Algérie, tsemmaḍ-as ces élections qui divisent. Wi yufan, aql-aɣ newweḍ ɣur-s, yeɛni, hein. Donc, fkan kan taḥawact amecṭuḥ acu d-tenniḍ deg-s, maca smenyafeɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-k, axaṭer ad s-fkeɣ, ad nmuqel acu ad d-yini Kamal. Ah, bien sûr, a Racid. Kamal, keččini, twalaḍ belli tamurt n Yiqbayliyen, quand même, llan waḥed azal n setta, sebɛa akkenni n tɣiwanin ulac imsizwar, les candidats, neɣ ula d umuɣ ulac-it, aucune liste. Ma 10 akkenni tesɛa kan yiwen n umuɣ neɣ une liste. Daɣen, ffɣent-d kra d-iwwḍen kra n yisallen, d akken ayen i nugad yeḍra-d, yeɛni, ad nettwali kra n tɣiwanin ɣlint gar ikabaren icudden ɣer tasnakta taɛrabt tasneslemt yecban Ḥamas. D acu d tamuɣli-inek? Nekk amek ttwaliɣ, d'après les premières estimations, on peut dire, des résultats ɣer d wayen illan, yezmer ad d-yini yiwen, le citoyen, le simple citoyen, on peut dire, il rejette tout ce qui vient, on peut dire, de ce régime-là. Il faut le dire, donc le boycott n'est pas seulement un acte, on peut dire, politique, qui traduit une certaine situation, mais le simple citoyen rejette tout, on peut dire, qui vient, que ce soit par rapport aux élections, que ce soit même par rapport au discours des partis politiques, quelle que soit leur tendance. Donc, waha, c'est un constat qui est clair, principalement en Kabylie, il y a un rejet total. Même ailleurs, moi j'ai vu quelques scènes, Ani yiwen iskuntay des PV, ani la fraude, il est clair, ils ont toujours, Ailleurs en Kabylie, c'est en dehors de la Kabylie. En Kabylie, c'est difficile de faire ce genre de choses. Mais ailleurs, par exemple, on montrait, c'est-à-dire la fraude, décalage entre, par exemple, les voix exprimées, les résultats finaux dans les PV. Donc, toujours le pouvoir, il a ce genre de truc. Il y aura toujours certainement des partis, des ailleurs, la fraude, et cetera. Comme d'habitude, ça veut dire que le régime, l'élection n'est qu'un instrument, à mon avis, utilisé plus pour l'opinion internationale, pour dire que l'Algérie, c'est un pays fréquentable, là, pour qu'elle reste toujours dans la zone, ce qu'on appelle des pays de la zone grise. Ça veut dire toujours, il les élections pour faire semblant que l'Algérie est un pays pseudo-démocratique. Yesɛa les institutions. Yesɛa les institutions, il y a le vote. Tura i d-iqqel yiwen, par rapport à une autre langue, la Kabylie principalement, c'est vrai, le boycott a favorisé aussi l'émergence des listes, que ce soit proche du pouvoir ou proche carrément des islamistes. Il kan nigni ɣran, zeɛma s-nni, tamurt n Slimane Azem, ani tella la possibilité, il y a un risque, yesɛu à sa tête un islamiste du Hamas, il est de l'émir. Donc, franchement, on interpelle la liste indépendante, que ce soit Asirem neɣ taniṭen, Kouyat, Kouyat, ad nuɣal ɣur-s. Donc, il fallait faire tout pour faire barrage à ce que la tête de l'APC, ou même ces élus-là de Hamas, ne doivent pas réellement, au fond, être dans l'exécutif. Ils doivent être écartés parce que ça relève, on peut dire, quelque chose, pour moi, de moral. Et lorsqu'on va penser au combat de Slimane Azem, ce qu'il traduit comme vision du monde, ce qu'il symbolise, ce serait grave de laisser l'APC entre les mains de Hamas. Pour Rachid, les questions des APC, justement, ani, il y a une seule liste, ni Ranoula Chmaté, parce que tout simplement, il faut dire la vérité, que le contexte n'est pas favorable aux élections, parce que réellement, au fond, la question de fond aujourd'hui en Algérie, c'est comment mettre en place des mécanismes pour une véritable transition démocratique et de mettre en place les véritables règles de jeu. C'est vrai, le pouvoir, il a imposé sa feuille de route, mais la question de fond, elle est comment imposer, comment créer un rapport de force pour imposer une transition démocratique et de sortir de ce cercle vicieux imposé par le régime. Ayen neqqar s tefransist, le fait accompli, neɣ ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s teqbaylit, tigawt yettwamden, neɣ le fait accompli. Kamal yuder-d akka taddart n Bunigraran, taddart n Slimane Azem, s tidet, yella deg-s uɛewwiq acku yeffeɣ-d umezwaru d umuɣ n Asirem, wis sin d Lḥamas, akked wis tlata, daɣen yiwen n umuɣ n ilelliyen, qqaren-as Kuryat, wis rebɛa d Lafafas, imezwura n tlata sɛan rebɛa imḍaq, imukan, neɣ les sièges, dakken, atan apparemment, ce qu'on appelle les tractations, ay ǧǧan wis sin Lḥamas akked wis tlata, ilelli, neɣ tumuɣ ilelli, Kuryat, ad awin ad s-fken taɣiwant i Lḥamas. Acakir, d ayen ad d-yeḍrun i tikkelt tamezwarut deg umezruy, akka kan Iqbayliyen, un parti islamiste ad yeṭṭfen la mairie, acu i d-iqqar Kamal, yenna-k belli d ulaqrar, leɛqel d lmeɛqul, d akken ahat ilelliyen, ama Asirem akked Kuryat, ad mlilen wakken ur ttaǧǧan ara acaki ad d-yeḍru, d ayen ay ikecmen deg umezruy. Akken yebɣu yili anwa yawin aqerru n tɣiwant, awi-d kan ur d-ikeččem ara deg umezruy d akken taɣiwant n Slimane Azem ad tili ddaw leɛnaya n ukabar asneslem Lḥamas, akken neẓra, d win yellan dima mgal taqbaylit, mgal tamaziɣt s umata, nitni même di lparlement i yeṭṭfen, isem-is, l'éducation nationale, ur ẓran d acu i d iswi-ines. Ad uɣaleɣ ama d Meḥfud. Oui. Keččini, daɣen d taddart n yiwen umeɣnas ameqqran n tugdut, Lafafas, Ɛli Messili. Oui. Daɣen yella-d uɣbel, ahat, daɣen akken i tdivizi, i tdivizi, daɣen kenwi, wi yufan ad d-teḥkuḍ, en faisant le lien avec l'article i d-tenniḍ, i d-tenniḍ tura, txedmeḍ akka, il y a 2 semaines de ça, di Le Matin d'Algérie, anda tsemmaḍ-as ces élections qui divisent. Acu i yeḍran ɣur-wen? Tura, ad d-rreɣ kan i Kamal, ẓra Kamal, même la fraude tella di la Kabylie. C'est pas confirmé, j'ai pas de preuves, mais j'ai eu des gens qui m'ont appelé, qui m'ont dit, ils ont fait des, ça veut dire, et ils ont fraudé. Et puis aussi, les organisateurs aussi des élections, à certaines communes de la Kabylie, ils n'ont pas respecté la procédure. Donc voilà, c'est des conséquences parce qu'il y a l'absence, parce que les militants n'étaient pas là. Tura ad uɣaleɣ ɣer Meqleɛ, tura kul di Meqleɛ acu i yeḍran, bon, selon les informations que j'ai eues dernièrement, l'IMSI taddart n Lmeṣlub, yeɛni, avec Saïd Dirami, ça veut dire c'est un village qui a donné quand même des personnalités politiques de grande importance et des démocrates. Tura nekkni dinna, ad k-d-iniɣ, le Meqleɛ tesɛa 10 sièges pour la liste At Frawsen, qui est les anciens du RND, du FLN, qui ont fusionné, qui ont créé une liste, qqaren-as At Frawsen. La liste-agi Asirem, ils ont eu tesɛa les sièges. Bon, voilà, ils ont perdu, Asirem ont perdu l'élection pour 83 voix. D'ailleurs. 83. Vous comprenez un peu la situation. Ce que je trouve un peu dans la situation, c'est que ce qui est dommage, moi, c'est pas parce que je n'ai pas envie d'être partisan de l'un ou de l'autre, mais donner accès aux anciens du RND et du FLN ad uɣalen ar tɣiwant n Meqleɛ, c'est inadmissible. Depuis février 2019, asmi nebda la révolution, tout le monde appelle à en finir avec le pouvoir. Et ce pouvoir-là, il représente le FLN, le RND, le TAJ, le MPA et aussi le UJTA, tout le reste. Tout là, est-ce que le citoyen, il est conscient de ça ? C'est pas lui, c'est pas moi de lui faire une leçon, mais ayen i d-ketbeɣ dinna di Le Matin, c'est une contribution personnelle. J'ai prédit un peu la situation. C'est dommage. Sagi, Mokri, il va vraiment, il va jubiler, il va utiliser parce qu'il y a un impact politique pour la formation politique. C'est-à-dire, le Hamas, admettons, j'espère qu'ils vont trouver une solution pour lui éviter cette... Nessaram. Ben oui, on espère. Xaṭer tura aql-aɣ nettɛic, l'espoir, aql-aɣ ussan-agi, c'est ça. Mais ad d-uɣaleɣ ɣer l'article-nni i d-nniɣ, nniɣ-asen belli que, voilà, oui, oui, c'est vrai, c'était une élection qui divise, c'est-à-dire parce qu'il y avait des feux, il y avait les arrestations di tmurt n Leqbayel surtout, il y avait aussi le Covid, c'est-à-dire la société, elle est prise de court pour y aller en élection. Tura, l'élection, les partis traditionnels, ils sont plus représentatifs. Ça veut dire avec le mouvement, ni la révolution, tous les partis politiques, ils étaient laminés. C'est-à-dire le citoyen algérien, un citoyen kabyle, il veut un autre visage, il veut une autre identité politique sur laquelle il va s'appuyer pour travailler, pour y aller en élection, pour y aller, admettons, à d'autres échéanciers. Mais ma tṛumarkiḍ, ça veut dire les élections, les feux sont déroulés le mois d'août. Mazal teḥma, yeɛni, akken le citoyen, là, il garde encore en mémoire les séquelles d'une situation très délicate. Aql-aɣ novembre, dans les élections. Donc, ça veut dire, il y a pas eu, il y a une absence de débat. S'il y avait un débat entre la collectivité, entre les citoyens, entre tout le monde, ils vont débattre si on va y aller ou pas. Parce que c'est vrai, la question est compliquée. Ad truḥeḍ dans les élections, tu réponds à la feuille de route du pouvoir, ur tettruḥuḍ ara, le pouvoir, yesɛa ses éléments di tmurt, ilaq ad nemsefham. Le pouvoir, yesɛa un pourcentage régulier qui vote pour lui, c'est, admettons, 10%. Les 10%-agi, ils sont toujours présents. Que ça neige ou que ça vente, quoi qu'il arrive, ils vont y aller voter. Donc, si tu appelles au boycott ou bien tu n'as pas un débat à l'amont pour endiguer l'arrivée des individus dans ta commune. Et c'est normal, c'est qu'aujourd'hui, hein, ce qui se passe à Igni Garan, ce qui s'est passé à Mekla aujourd'hui, c'est triste. C'est triste. Mais il faut vivre avec. Mais c'est pas pour se faire de la morale et dire, ça, Rachid, je suis, moi personnellement, j'encourage pas. C'est pas par partisanerie politique, mais pour sauver la Kabylie. Ass-agi, nniɣ-as, hedreɣ di les réseaux sociaux, nniɣ-d belli que, bon, la commune, le village Mesloub, il a eu 283 voix pour Asirem et 127 voix pour la coalition du RND, du FLN. Il dit que tu es tribaliste. Mais comment je vais lui répondre à ce gars ? Je suis tribaliste parce que j'ai donné des résultats et je suis fier que Mesloub, elle a voté Asirem parce qu'elle voulait éviter l'arrivée des élus du RND, du FLN dans la commune de Mekla. D aya kan. Et puis c'est mon droit de le dire, c'est pas, mais ça n'a rien à voir avec le tribalisme. Mais Ad neqqim tura deg la situation actuelle. Amek ara txedem? C'est vrai qu'il y a quand même, ça veut dire il faut voir le projet démocratique en Algérie, parce que ça date pas de... Si, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, tsemmet-aɣ d acu i d-yenna Kamal, sya ad nmuqel amek akka ara lḥunt temsal ar zdat, parce que mačči akka ara teqqim liḥala. Illa dima Kamal, ad d-uɣaleɣ arma d akken i t-id-yenna Meḥfuḍ. C'est pas normal, une différence qui est de 83 voix. 80 voix, ad naf la coalition RND akked la FLN ad awin Mekla. La même chose. Semḥ-iyi ad d-rnuɣ ayen wala Rachid. Maɛlic. La commune de Mekla, le FFS n'a pas réussi à présenter une liste. Twalaḍ? Ouais. Eh, twalam, donc twalam, le FFS il n'a même pas réussi ad yessaweḍ une liste deg Ugni-Graɣan, puisque tedder deg Ugni-Graɣan, et puis kan yiwen siège, un parti n Ɛacab Remḍan, Ɛacab Remḍan d mmi-s n Ugni-Graɣan aussi, ma d Sliman Ɛazem, Ugni-Graɣan i d-yefkan yeɛni aṭas kiki imeqqranen yecban winat, isem-is, Akni Laɛrab, d ameɣnas ameqqran n FFS, yecban yeɛni Ɛmer Zenṭar i d-yefkan, ixedmen akked Mulud Fira, Mulud Mɛemmri, d amawal i yettwassnen deg umezruy, amek akka wwḍen anda ad teṭṭef ukabar n Lḥamas, juste à cause des tractations. Sachant que Asirem d netta i yewwin amkan amezwaru s 859 voix, wis sin d Lḥamas 841 voix, ça veut dire 18 voix de différence kan, il se retrouve belli le deuxième ad yawin la mairie juste parce que il cohabite avec la troisième liste et aussi indépendante Kouriyat. Et d acu i d-nenna a Kamal, d akken d ulaxra ad izwar leɛqel d lmeɛqul, ahat amezwaru d wis tlata, d nitni ay mlilen, i wakken ad sbedden yiwen deg-sen, d netta yellin, bac akken ad niviti le scénario-agi. Acu, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer tneqqiḍt-agi, justement. Rachid, i tazwara yezmer ad d-yessefhem yiwen belli le vote d'abord, il est irrationnel. Lorsque l'individu est devant, est dans l'isoloir, a voté, je pense qu'il y a quelque chose qui le pousse à mal choisir quelque part et à retenir l'essentiel, c'est de voir son intérêt. Donc déjà, même il faut analyser, on n'a pas ce genre de sondage ou d'analyse, i wakken ad d-ifhem yiwen amek amdan, mi ad iruḥ ad d-ikcem dans l'isoloir, amek i yettvuti, qu'est-ce qu'il retient d'essentiel. Donc déjà, l'acte en lui-même est irrationnel, et c'est pour ça que de temps en temps, ad nesɛu des données, on s'étonne pourquoi on a tel résultat. Et pourtant, on se dit en Kabylie, normalement, on rejette le régime, c'est-à-dire tous les partis qui représentent le système, et l'islamisme. Normalement, c'est ça la logique. Oui. C'est vrai, il y a des données exceptionnelles, c'est-à-dire le vote, la majorité, ils sont abstenus. Donc, le peu de voix qui sont exprimées, mais il ne faut pas oublier que la clientèle du régime et les islamistes, le peu de voix qu'ils ont, les peu d'adhérents qu'ils ont, ils sont allés au vote. Donc, c'est pour ça que ils ont mobilisé, ils sont tous mobilisés. Voilà, voilà. Ayen sɛan, ad ruḥen. Anda Leqbayel bḍan, bḍan, voilà. Mais en même temps, à mon avis, ces chiffres-là, on doit les analyser profondément. Axaṭer, ça traduit aussi une régression politique. Ça peut manifester quelque chose, une alerte pour moi. Et d'ailleurs, c'est pour ça qu'à certains moments, on condamne ou on essaye de se dire pourquoi Saïd Saadi, en 91, a déclaré : « Je me suis trompé de société ». Les gens n'ont pas compris la dimension de cette sentence, de cette déclaration. Pourquoi ? Parce que lorsqu'on analyse, d'abord lorsqu'on dit « Je me suis trompé de société », un, d'abord, Saïd Saadi l'a fait par humilité. Personne ne peut prétendre détenir la vérité. C'est-à-dire, c'est comme si nous, on détient la vérité, la société, alors que la société est complexe. Voilà. Donc, ce genre de résultat, justement, comment expliquer, justement, que la commune n Slimane Azem, izmer lḥal ad tt-yawi yiwen Lḥamas ? Est-ce que ce n'est pas une manière de, je pourrais dire, de salir même la mémoire de Slimane Azem ? Xaṭer Est-ce que ce n'est pas un déshonneur ? Lmir-agi n Lḥamas yezmer ad d-yas izuxx, la seule mairie i sɛiɣ di la Kabylie, c'est celle de Slimane Azem. Parce que l'individu, amek i d-nniɣ, il y a cette dimension irrationnelle et irréfléchie qui peut prédominer parce que c'est pas quelque chose de rationnel. on peut dire, qui arbitre ce genre de décision. Donc, il fallait faire tout pour d'abord qu'on se remette en cause, pour dire belli, même la Kabylie, ɣer ayen i d-ǧǧan imezwura, wid i k-innuɣen i wakken les valeurs démocratiques, l'esprit n 80, pour dire belli leḥkem d les relais, d les intérêts, d widak à travers l'école, qu'on voit la réalité akken tella. Belli il y a toute une politique bac la Kabylie va changer son identité. Donc, on est tous interpellés, et d'ailleurs, je rejoins ce qui a été avancé par docteur Saadi lorsqu'il a dit qu'il faut que la Kabylie revienne au débat rationnel. Ce n'est pas pour rien, c'est parce qu'il a vu, en tant qu'expérimenté, en tant qu'intellectuel, en tant que quelqu'un qui réfléchit, il voyait, il décode ça à l'avance. Donc c'est pour ça qu'à Rachid, aujourd'hui, le véritable débat, à mon avis, ce n'est pas l'élection en elle-même, c'est d'alerter, de dire qu'en Kabylie, il est exposé à un danger, un du régime qui est là pour encourager, pour changer l'identité. Pourquoi ? Parce que ẓran belli la Kabylie rejette cette alliance militaro-islamiste, en Kabylie rejette cette donne-là. Il commence, on peut dire, à gagner ailleurs, même s'il y a la question fondamentale, c'est-à-dire l'idéologique, qui posait encore un problème dans d'autres régions, et le pouvoir a peur à ce que justement les valeurs enclenchées les années 80, l'esprit 80, le pouvoir a peur de ça, et c'est pour cela qu'on voit des centaines de mosquées qui sont construites en Kabylie. Ce n'est pas la religion qui pose problème en Kabylie, mais c'est, je vais utiliser l'expression d'islamologue Mohamed Arkoun, i d-iqqaren, ce genre d'institution, ama d l'école, ama d isem-is, c'est une manière d'institution l'ignorance. Donc, à Rachid, cette sacralisation de l'ignorance, cette institution de l'ignorance, c'est là qui pose problème, et c'est pour ça justement Hamas yusa-d au village n Slimane Azem. Akka s-iqqar, akka i t-id-tenniḍ, l'ignorance sacrée, isemma-yas s taɛrabt, Muḥend Arkoun, الجهل المقدس. Donc, atan ɣur-k umeslay tura keččini, est-ce que twufqeḍ acu i d-yenna Kamal ? Je voulais pas l'interrompre, d-yenna seg yenna f isem-is, f le débat, neɣ f, isem-is qqaren tura, amek yenna tura, l'élection, c'est pas une élection, le problème, maintenant, ça se pose pas une élection, ça se pose ailleurs. Le problème, tura, di tmurt n Leqbayel, neɣ à travers l'élection, il faut tirer des leçons. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen wawal, Kamal, tu prends le cas Tazmalt. Tazmalt. Asirem i irebḥen Tazmalt, waqila. Mais ilaq ad tfehmeḍ amek, acu ɣef Asirem yerbeḥ di Tazmalt. Wacu ? Parce que, anwa i d-ibedden dinna ? Ibedd-d mmi-s n Smaɛil Mira. Donc, ibedd-d mmi-s, Ismaɛil Mira, il était maire de la commune de Tazmalt, et les gens de Tazmalt, ils ont gardé des mauvais souvenirs sur la gestion de Ismaël Mira. Il a géré comme un dictateur. C'est un militaire, il avait des armes d'ailleurs. Donc c'est un vote sanction. C'est pas qu'un vote sanction, ça veut dire la société de Tazmalt, elle a pris conscience du problème qu'elle a subi pendant des années. Parce que ça, ils l'ont subi, cette famille-là. Yerna teǧhed la liste-nni Asirem, teǧhed. Et en bas, il y avait une dame qui n'est, mais elle a bien mené sa campagne parce qu'elle a trouvé aussi des mots pour sensibiliser le citoyen. Et tout le monde, elle a eu aujourd'hui, c'est Asirem qui a gagné l'élection. Mais, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal n Kamal. Oui, tura, ce qui se passe en Kabylie, la situation, elle est complexe parce que, ad d-uɣaleɣ di tama l'APC, ma yewwi-tt Hamas. C'est parce que c'est symbolique. Ad terbeḥ, Hamas, il est prêt à gagner, il préfère gagner une commune de la Kabylie que de gagner 20 communes ailleurs. Parce que c'est symbolique. Ouais. C'est ça. Ɣur-sen ay yeldin tawwurt. Bien sûr, voilà, c'est symbolique. Et aussi, c'est un moyen de saper le moral de Leqbayel, di tmurt, à cause de l'élection. Mais, acu i bɣiɣ ad d-iniɣ diɣen ɣef les élections-agi, ma tṛumarkiḍ, on a eu comme les premiers chiffres. La Tizi Ouzou dépassé Alger dans les chiffres. Waouh, di la participation. Les APC, waqila, nous avons dépassé 2%, waqila, nous, c'est 20%, la Tizi Ouzou 20%, Alger 18%. Waouh. Et c'est vrai. Ça veut pas... Jamais teḍra tagi. Oui, acuɣer ? Tura, kul yiwen ad tfehmeḍ. Akken yiwen, bon, les Algérois, parce que les Algérois, mačči am la façon de voir les choses sur une élection, ils sont tout le temps déçus. Donc, les Algérois, c'est pas une société qui vote, même dans le temps, même avec, Après la Kabylie, c'est toujours Alger qui vote pas. Ils votent pas. Les Algérois votent, mais en Kabylie, c'est des enjeux. C'est différent. Des fois, on vote quand ils voient il y a une opportunité de voter, ils vont y aller voter. S'il n'y a pas d'opportunité, ils ne votent pas. En général, les élections présidentielles et les élections législatives, la Kabylie n'a pas voté. Il y a des communes, carrément, il n'y avait pas de bulletin de vote. Mais par contre, avec l'APC, ça a créé ce qu'on appelle un intérêt. Ça a créé aussi un engouement parce que le citoyen, quand je parle citoyen, je l'amène au village. Et le village, aujourd'hui, le village, a Rachid, le village, il va gérer, c'est comme une petite organisation politique. C'est comme un petit parlement, comme en France, ça fait un village de 500 personnes, c'est un maire, tu vois. Mais nekkni di tmurt n Leqbayel, nesɛa akken des organisations, c'est des comités ou bien des associations qui gèrent l'APC, qui gèrent le village. Et le village, d acu? C'est aman, les égouts, la sécurité, le nettoyage, la gestion des ordures et tout. Mais donc, l'APC, ça a un intérêt d'avoir un élu de la mairie qui est capable de travailler avec. C'est ça que le citoyen kabyle a compris. Mais malheureusement, ça, c'est le débat qui va le définir. Lukan tura nekk di Meqleɛ neɣ deg Ugared, qeṣṣren, soit les politiciens, qeṣṣren, c'est quoi l'intérêt dans cette élection ? Ils peuvent faire même des listes communes pour éviter, pour l'intérêt de la collectivité qui est le village. Tura d annect-agi tura, ass-agi, ma tṛumarkiḍ, bon, avec les, qad nini di tmurt n Leqbayel, mačči, le MAK il a appelé à ne pas voter, les zétotistes ttraǧun ma sen-d-yessiwel Zétot, ad truḥ les élections, ala, parce que tura ẓer belli tura le paysage politique di tmurt ibeddel. Mais kma muqleɣ tura ass-agi, je vais pas citer de nom, les anciens cadres, ou bien ils sont encore cadres dans un parti politique, ad k-qqaren tewwim ddeɛwa, ça veut dire, mi la Kabylie, yewwi-tt le RND, neɣ yewwi-tt le FLN, tuɣal d ddeɛwessu. Ça veut dire, voilà un peu le niveau politique, wagi yewwi, wagi yewweḍ. Yeɛni, c'est de la superstition, ils sont devenus les gens de la superstition pour dire que ddeɛwessu, ça n'existe pas en politique, ddeɛwessu, smeḥ-iyi. Am ncallah, wigi d-iqqaren ncallah. Ça veut dire, tura, yeɛni, ils le disent avec fierté, bad, puis ils pensent qu'ils ont gagné, ils pensent qu'ils ont avancé la cause. Ils n'ont pas fait avancer la cause. Je suis désolé. Tura, le débat, moi, je vais pas faire une fatalité pour l'élection-agi. C'est une conséquence, c'est normal, on va vivre ça. Le pouvoir, depuis 2019, la société, elle est déstructurée, elle veut un nouveau visage politique, le Hirak, la révolution citoyenne, il y a quand même du nouveau dans la scène politique. Tura ma tṛumarkiḍ, c'est des associations qui sont présentées, c'est pas des partis politiques traditionnels. Donc tout ça, c'est une conséquence. Il ne faut pas dire aujourd'hui si Hamas, neɣ le RND yeṭṭef taɣiwant, c'est une fatalité. C'est une conséquence qu'on va la gérer, parce que ça fait partie aussi comme une donnée à gérer dans l'équation politique algérienne qui est quand même compliquée. Tura, on espère que le débat, on va tirer des leçons. Il faut tirer des leçons. C'est ça le point le plus important, c'est timsirin i nezmer ad nejbed seg wannect-agi. Annect-agi, ahat tura newweḍ-d taggara n uskasi-agi gar-aneɣ. Ad ken-ǧǧeɣ kan tura ad d-tinim ayen ahat i tebɣam ad t-id-ternum, ur ken-steqsaɣ fell-as. Kamal, ad bduɣ si Kamal, ad d-uɣaleɣ ar Mahfouz. Ce qu'il faut dire, aql-aneɣ dans une phase un peu, je pourrais dire, dans une zone de turbulence. Ça veut dire, à travers les différents, je pourrais dire, différents mouvements n yellan, surtout depuis février 2019, la société, elle se cherche, mais en même temps, c'est l'accumulation, on peut dire, du rejet du système depuis 62. Donc, où le citoyen, il va justement ad iruḥ vers un autre mode de gouvernance. C'est-à-dire, c'est vrai, peut-être la spécificité de l'élection, des élections locales, a, on peut dire, a poussé certains à y aller aux élections pour éviter, on peut dire, justement, et de les islamistes, de renforcer la clientèle du régime. Parce que le danger n yellan. d'installer des APC de tendance surtout islamiste, parce que même si le pouvoir nesɛa l'habitude, neẓra-tent, mais de tendance purement islamiste, le danger i yellan, c'est qu'ils vont créer de la clientèle et vu, on peut dire, la défaillance, je pourrais dire, les régressions politiques, qu'on le veuille ou non, en Kabylie, parce qu'il faut pas yiwen yeffer yiwen, akka s-qqaren tiṭ s uɣerbal, le fait qu'il y ait l'absence, on peut dire, tout un travail de questions de fond, de débat, et cetera, il faut dire la vérité qu'il y a des gens qui vont prendre le relais, qui vont prendre le vide-nni yellan et pour l'exploiter, parce que le régime, il veut casser justement, je pourrais dire, ce noyau dur qui est la résultante du combat de l'esprit de 80. Donc, une fois que les citoyens, ils donnent pas d'importance à cet esprit de 80, à la question, aux questions d'identité, questions politiques, et on va réduire le simple citoyen à dire je veux voter f yiwen lḥama, je m'en fous parce que des cigares, parce que de la, ou je ne sais pas sur quelle base, ou parce que de la famille, ou parce que là, tout en, je pourrais dire, tout en n'étant pas conscient du danger du simple acte du vote, le bulletin d-iger i tebwaṭ, wid d-issufeɣ yiwen l'islamiste, ur yeɛlim, c'est-à-dire belli iwwi-d le poison i uxxam-is, parce que s'il y a la propagation de ce virus islamiste, c'est son enfant qui pourrait être un terroriste demain, c'est son enfant qui pourrait être récupéré par ces mouvances-là radicalistes, et ils vont le payer cher. Donc c'est pour cela que on doit dire i kra n widak-nni llan stehziwen, justement, s lvuṭ, dire ivuṭiɣ flan parce que ssneɣ-t, je ne sais pas, alors que il vient sous le chapeau d'un parti islamiste, d'un parti i d-iqqaren belli ad ak-kkseɣ l'identité-ik, wili, mbeɛd après, qui va te poser la question, iwacu mmi-k iruḥ iḥreq, iwacu mmi-k yeffeɣ-d un islamiste, iwacu mmi-k il s'est radicalisé, alors que kkes iman-ik, ad d-tiwin i uxxam-ik, et c'est pour cela justement, qu'on le veuille ou non, il y a une régression politique en Kabylie, il faut les prendre conscience, il faut qu'il y ait la convergence de toutes les forces politiques en Kabylie pour mettre fin à ce danger qui est là, parce que justement à travers le boycott-nni yellan, parce que, il faut dire la vérité, les gens, imdanen, ils rejettent les élections, mačči de rejeter flan neɣ d flan. C'est plus, ils rejettent tout un système, parce que l'élection en elle-même, pour le simple citoyen, il fait partie du système. Donc le rejet des élections même, c'est une manière de rejeter le système, parce que ils n'ont plus confiance à ce régime-là, ils veulent autre chose. Donc c'est pour cela justement, il fallait y réfléchir, il fallait se converger, il fallait que toutes les forces réellement au fond démocratiques n la Kabylie, ça a une responsabilité historique pour arrêter ça. Am kečč, am Kamal, am Meḥfuḍ, tlam-d yiwen n wawal, la nécessité de la convergence. Ad k-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ keččini awal-ik aneggaru, d tiktiwin, ahat, i ur d-tenniḍ ara, neɣ... Ṣṣeḥ, Rachid. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal, c'est une élection particulière, yeɛni. Ça veut pas dire que ce qui s'applique à Mekla, il va s'appliquer à Tazmalt, il va s'appliquer à, deg win yeqqaren. C'est-à-dire, c'est comme le citoyen, le militant du terrain, il fait face à des enjeux différents. Ça veut dire, nekkni, nesɛa le FFS, donc on a le pouvoir. Deg win yeqqaren, c'est un enjeu des islamistes. Donc c'est pour ça que tura, c'est une élection, elle est particulière. C'est-à-dire, il n'y a pas, admettons, une formule, admettons, que tu vas appliquer qui va être acceptable dans toutes les localités. C'est différent. Kul yiwen amek yettmuqul. Donc c'est ça, j'ai toujours privilégié que la localité prenne ses responsabilités, qu'elle s'implique. Ticki bɣiɣ ad d-iniɣ, ayen i d-yenna Kamal, il a vraiment, il a touché le point, c'est-à-dire que le citoyen actuellement, c'est pas parce que c'est l'élection qui veut pas, c'est une feuille de route du pouvoir qui parle d'une élection. Ça veut dire, d'ailleurs, les gens n'ont même pas eu le temps de comprendre c'est quoi l'élection municipale et ses enjeux. Ça veut dire, voilà, le pouvoir, il impose une élection parce qu'il faut faire attention. C'est l'élection municipale, le mandat actuellement, il a duré juste 4 ans. En principe, l'élection aura lieu dans un an. Anticiper, ccɣel. Ah oui, l'anticiper d'un an. Parce que bɣan ad boucler les institutions. Voilà, parce que c'est une feuille de route, la constitution et tout, c'est le projet de Tebboune qui est en train de se mettre en Zeɛma en même temps, daɣen, c'est pour dire belli tfuk l'ère de Bouteflika. Eh, en tout cas, ar dik tedduɣ justement ar Bouteflika. Xaṭer il faut pas avoir une mémoire courte. Di Larebɛa n At Yiraten, quand même, c'est fort national, ma sha Allah, kan qqaren, yeɛni, c'est une ville, c'est une commune qui était la dernière élection, puis le FLN, parce que les gens n'ont pas voté, les gens, ils ont eu le FLN. Eh bien, qu'est-ce qui s'est arrivé ? La tradition kabyle, a Rachid, xas le FLN, tzemreḍ ad truḥeḍ ad tessufɣeḍ, xas taddart-ik, le maire le FLN, c'est bonjour, yesɛa lǧanaza, ur tezmireḍ ara, tu peux pas l'isoler, il fait partie de ta communauté. Mais c'est taddart-ik, tebɣiḍ ur tebɣiḍ, et tu vas le respecter, et puis les gens, ils finissent aussi par l'accepter aussi, ttruḥun ɣur-s umbeɛd, ils sollicitent pour les solliciter pour avoir des privilèges, non, pour régler leurs problèmes. Mais à la dernière élection, Bouteflika, asmi d-iḥerr cinquième mandat, yexdem, le maire-nni, il a pris l'initiative de mettre un poster géant de la mairie. Bouteflika. Eh oui, parce que il a mis ça, tu sais, à 2 mois de, je pense, enfin, à 2 mois des élections, c'est-à-dire, il a marché dans le projet. C'est-à-dire juste qbel lḥirak, mi yebda. Avant, juste, mbeɛd lḥirak, mbeɛd tekker di Larebɛa n At Yiraten qrib, tekker akken, mbeɛd yekkes-it-id, mbeɛd, voilà, c'est la fin du Bouteflika. Tura, diɣen, wagi, xaṭer ma nettu, c'est ça, tura, les citoyens, ilaq ad iẓer, oui, tu rejettes une élection, mais il faut penser aux conséquences. Tura, ma yella un projet, qui le matin, on peut rejeter les élections dans leur globalité. Mais en parallèle, est-ce qu'il y a une organisation politique, une organisation transitionnelle qui a été mise en marche, ou est-ce que tout le monde adhère ? Et aussi, parce que mais si tu vas pas en élection municipale, parce qu'il faut gérer quand même la collectivité, comment il faut trouver des moyens, il faut trouver des structures locales transitionnelles qui vont gérer la situation. Mais Rachid, il faut dire la vérité. Ça veut dire il y a l'absence de travail de terrain qui n'est pas, et qu'il faut souligner. Daymi tura, oui, je reste confiant, malgré que tura, on est en train de subir, j'en suis sûr que ça restera pas là. Tanemmirt-ik a Meḥfuḍ, tanemmirt-ik a Kamal. Ad smektiɣ kan d akken niqal ad yili yid-neɣ yiwen akka yettmeslayen s yisem n Lmak, maca yeṭṭef-it ccɣel, ur d-iruḥ ara, maca ur nreggem belli yal tamuɣli sya d asawen, ad sen-nsiwel akken ad d-fken tiktiwin-nsen, neɣ tamuɣli-nsen ɣef tefranin-agi, ama d Lmak, Akal, RPK, d imusuten akk neɣ ikabaren i yettilin tmurt n Leqbayel, ladɣa daɣen FFS, netta neɛreḍ amek ad nawi yiwen si FFS. Mazal akka tidwilin ɣer zdat ad nawi ameslay, acku tura d tadwilt kan, akken ad nmuqel igemmaḍ-agi n leɛḍis, ur d-nefki akk igemmaḍ amek i d-ffɣen, mazal ur d-ffiɣen ara d'ailleurs, i wakken ad ten-nmuqel ar zdat, ad ten-nselleḍ akken nuɣ tanumi, sya ar din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.